Ziangah tile Sam cangatu pa in, maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat aw, Bawipa hnenah lungawi thu sim aw. Ziangahtile amah cu a ṭha, a duhdawtnak cu kumkhua in a hmun a ti. Hallelujah! Cun tuzing kan zate kan nunnak ah tla Pathian in duhdawtnak, zaangfahnak, thangṭhatnak a simnak tuzing hinah zumtu nu le pa nau kan zate Pathian thangṭhatnak kan nei tlang ding ih, kan zate Pathian ṭihzahnak thawn kan ding ding ih, tiva pakhat a um, nunnak tinung, Hallelujah, thisen, thisen timi hla thawn kan zate Pathian thangṭhatnak kan nei tlang cio pei. Ziangtik hmanh ei hnong dah lo tu Pathian. Tu caan ah kan thinlung te Pathian biaknak kan nei tlang ni. Pathian thangṭhatnak, Pathian a ṭhatnak i a thar in kan ruat sal. Pathian thupi na ṭha. Nitin kan nunnak kan ṭul kan sam i ui lo in petu Pathian. Kan sual bang in hmun in lehrul siang dah lo tu Pathian. Tu caan ah Pathian biaknak kan nei sal ding. Thlarau nunnem nangmah kan lo tu. Kan nunnak in umpi aw, Pathian biaknak kan nei tlang pei. Duhdawtnak zaangfahnak khat in nitin kan nunnak a ṭha bik in lamzin kan hruaitu Pathian, tuzing na fale pawl in Bawipa na hming a thar in kan lo thangṭhat a si. Kan nunnak kan tikcu kan zeizongza hmuahhmuah na kut sung lo lo sal in thihnak nei lo tho sal Jesuh Khrih thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Cing dunglam ah Baibal sung siarnak kan zate kan rak nei hna pei, kan zate kan rak sa pei. Le nangmah duhdawt awla fimnak kha na zir thei tawp in zir aw. Na zirmi kha cing ringring awla na thil tuahmi ah na hlawhtling ding. Na ṭihmi theitu cu hremnak in na luat lo ding. Thuphan a simtu cu a siatkal ding. Mi aa cu nunnuam zetin nung dingah a tlak lo. Sal ih bawi uk ding cu a tlak lo sinsin. Khrih Jesuh ih rinsantlak ralkap na si bangtuk in tuar ding na covo cu tuar ve aw. Ralkap a ṭuantu cun amah hotu bawi ih duhnak kha a thlun ih ralkap a si lomi mi menmen ih thuhla sungah a cokkalh aw lo. Bawipa thlacamnak. Vancung ih um kan Pa, na min thianghlim seh, na uknak thleng hram seh. Vancung ih na duhnak kim bangin leitlun khalah kim ve seh. Uknak le huham le sunlawinak cu a kumkhua in nangmah ta a si. Amen. Tuzing ah hitawk hmun ah Pathian Thuthang ṭha ngai dingin lamhla lamnai ihsin a rattu zumtu nu le pa nan zate parah Pa Pathian hnen ihsin a rami hnangamnak le daihnak lungawinak cu nan parah thar in thleng hram seh. Amen. sung crusade sunglawi zet le Kawlram ihsin a fapa kan hnenih in phurtu kan Pathian hmin thangṭhat in um sin seh. Amen. Ramleng ihsin mikhual khuallian kan kawh tikah Pathian a umpi lo a si le Tanzung fehnak siseh, immigration in, airport in tlungtir sal ti tla hi a um theimi a si. Asinain Pathian in kan thlacamnak a aw in theihsak ih, tuiṭum kan crusade hlawhtling zet in lamhruaitu Pa Pathian hmin ka thangṭhat a si ti kha hmaisa bik ah simnak nei ka duh. Tuah cun kan siapa Reverend Silas Thanglung Kawhhran in lungawinak laksawng malte lanter kan duh ih, in peksaktu dingah kan Senior Pastor Reverend Daniel Thang Peng Ling hmai in rak suaksak sehla. Tuah cun kan siapa crusade speaker laksawngte in laksak dingah Bawi Khrih hmin in kan lo sawm. Pathian in kawhhran le tlawnglettu Khrihfabu nan zate tlunah thluasuah a let zat kan lo pe tam chin seh. Amen. A pahnihnak ah lungawi thu ka sim bet duhmi cu siapa rat theinak ding ih invitation le ṭha in ngansaktu David Kim parah lungawinak tampi kan nei ti kha kawhhran min in sim ka duh. Zaangfahte a thei lotu kan um ding ruangah in rak dinsak sehla. Aw, khi dunglam ah a si. Pathian zaangfahnak in khi khuatarai ah hiti lawk lam ih meibing tiang ih Seki College ih phunsang tlawng kai rerotu a si. Pathian in a nun lamtluan thluasuah vingvo hram seh. Amen. Tlangval lai a si. A si le ka lungawi. Ca Thianghlim siarnak ka run nei ding. Ezra a tumpi 7, a fate 10nak a hmaisa in kan siar ding. Ezra in a tikcu hmuahhmuah cu Bawipa ih pekmi daan zirnak ah le thlunnak ah siseh, cuih daan le thupekmi pawl cu Israel mi pawl zirhsinnak ah siseh, a hmang. Kan siar sal ding. Ezra in a tikcu hmuahhmuah cu Bawipa ih pekmi daan zirnak ah le thlunnak ah siseh, cuih daan le thupekmi pawl cu Israel mi pawl zirhsinnak ah siseh, a hmang. Thukam Thar sungah Galati cakuat tumpi 6nak fate 9 le 10 kha kan kau tlang pei. Galati cakuat a tumpi 6 a fate 9 le 10 kan siar tlang ding. Curuangah thil ṭha tuah hi ning hlah uhsi. Ning lo te kan tuah ahcun a caan a kim tikah rawl kan khawm ding a si. Curuangah a remcaan tik poh ah zo hnen khalah thil ṭha cu tuah uhsi. A hleice in zumnak lam ih kan sungte hnenah tuah uhsi. Pathian in thu kan zate hrangah mal in sawmsak seh. Amen. Amen. Tuiṭum kan thulu hi kan nuncan zohhliah sal uhsi ti kha kan dungzarh kan thlentirte zarhpi inkhawm ah zarhkhat sung kan pawl khawm awknak ding ih in kaihruaitu ding ih kan hrilmi Baibal catlang kan thulu kha tuizing khalah a thar in kan hngilh lo pei, kan mang tlang pei. Ṭah Hla nambat 3 a fate siarnak 40 ta kha si. Kan zate kan cawng a sal pei uh. Ṭah Hla nambat 3 siarnak 40. Kan nun nuncan hi zohhliah sal uhsi. Cuih mi kan thullu ih tangah tuizing ih kan topic cu ziang a si ti le cu, khai kan theme pi, zarhkhat sung ih Pathian thu ih kan pawl awknak kan theme pi tang ih kan thulu topic cu ziang a si ti le, kan tikcu caan hman dan kan zoh ding ti hi tuizing cuih tawk kan thleng si cu. Tuizing ah ṭha ten nangmah le na tikcu caan hman dan te kha na check sal lala ding, na zohhliah sal lala ding. Khai na zohhliah awknak ah a dik lomi, Pathian thu vek a si lomi na tikcu caan hman dan pawl kha na zongsang nawn lo ding tinak a si cu. Na cawl ding ih Pathian in duhsakmi tik le cu caan hman dan in zirh vek khan ke kan kar ding kha tuizing ah khal kan nun zohhliah aw cio in Pathian thu thazaang kan lak tlang ding sawm kan duhmi si. Thlacamnak kan nei ta ding. Tuizing ah Bawipa kan lakah nang cangvai sal awla na thuthup in run sim in zirh sal dingah kan nunnak tik le cu le caan le ziang zongza na kut ah lo ap in Jesuh min thla kan cam si kan Pathian. Amen. Amen. Kan dung ih, kan dung zarh sung ih ka telh duakmi malte kha nan mang maw? Notes kan pekmi thuzirnak ih ra teltu pawl zir ding ih kan tuahmi notes ahcun ṭha tein kan ngan ih kan hmu in kan siar cio ding tiah ka zum. Pathian in leitlun minung hmuahhmuah hrangah bangrep ih in pekmi kha pali in kan fun khawm ih a pakhatnak cu Bawi Jesuh a si kan ti. A pakhatnak cu Bawi Jesuh a si kan ti. A pahnihnak ahcun Thiang Thlarau a si kan ti. A pathumnak ahcun Pathian nung ṭongkam Baibal Ca Thianghlim a si kan ti. A palinak ahcun tik le cu caan a si tiin kan tarlang a si kha. Cuih mi sung ihsin ziang maw zizat Bawi Jesuh in pek hi ziang ruangah timi tla a tlangpi thu in kan khawm ih duhthusam zetin caan kan hmang thei lo hmanah a mawi tawk a si thei zat cu in caan kan hmang. Thiang Thlarau in pekmi te hi ziang ruangah a si ti kha ngan tla ngan tahratin a mawi tawk telh phah tahratin kan hmang. Baibal ca timi te hi ziang si ti a thupit zia pawl tla a mawi tawk malte malte in thurin caan um lo lak sungin kan hmang tlang, kan sim thei tlang. Hi cui mi sung ihsin thupi deuh bikin notes tawi kan tuahmi cu caan hman caan, tik le cu caan timi kha thupi zetin tarlang in a cang thei tawkin siar khawm in hrilhfiah ton in kan zir khawm. Tuini ah ṭha ngaite kan ruah ding a thupi tuk. Tik le cu caan kan timi hi ni a suah ke le a suak ih a tlaknak hmun ah a tla, khua a vang ih khua a thim kan ti nain a dang awmi thil tam tuk um, a thleng awmi thil tam tuk a um. Cui mi karlak sungah ni tla, ni khat liam, zarhkar liam, thla liam, kum liam in caan kan hmang ih, cui mi kan tikcu caan hman dan hi, kan tikcu caan hman dan hi kan ti sual pang a si ahcun a poi zet theimi kan nunnak ih kan ton dingmi hi a si. Nu le pa in kan tikcu caan hman dan kan thiam lo pang a si ahcun kan fate hrangah a poi zet theimi tampi um. Kan rem thei nawn lo dingmi ziangti te khal ih zatka kan zoh ih dunglam kan kir vek ih kan kir thei sal lo dingmi thil tampi um. A poi tuk aw ti siar lo ti ding kan nei lo. Curuangah tuizing in na nunnak khan check fel awla Pathian in thil hmuahhmuah lakah sunglawi zet le man nei bik a si vemi tik le cu caan a lo pekmi, ni khat ih nazi 24 na nei vemi te kha ṭhahnem le man nei zet ih a hmang thiamtu na si ding kha duhsaknak Pathian khal in neihmi si. Tuini na tikcu caan hman dan ih ziang vekin a hmang. Thufim sung khal ah fel tein a sim. Ei le innak ah, ih le tonak men ah, nomcennak men ah ti kan tikcu caan hi a liam pang a si ahcun kan taksa nun rimrim kan i mi bang a lonak ah a suak ding. Nitin kan nunnak ah kan tikcu caan mandan a thiam le thiam lo leitlun i kan um ruangah kan thlah awknak a si. Mi ṭhangso le mifim, mi thupi hmaisa, Pathian thei hmaisa pawl in tik le cu caan timi hi a man a phunzia an thei tuk. Asinain kan i ṭhangso lo le mi nauta pawl Pathian nehhnu i a theitu pawl hin tik le cu caan man neihzia le sunlawihzia kan theih lo ruangah ziang khal hi tawkah mak ah kan relh lo i duhdun kan tlangleng men. A netnak ahcun a poi ti hliam kan khat. Curuangah tik le cu caan sungah hin fimnak, lennak, hlawhtlinnak a phunphun sui le ngun thawn kan nunnak i kan uar i kan hawl i kan thupi zetmi pawl tla kha a rak um kha rak si. Cuih mi hmuh lo i a thup awmi tik le cu caan te kha zing khuavang ihsin khuathim tiang a thupit dan kan thiam lo ruangah a keel le a bawr in kum kan liam i thla kan liam i kan nunnak ah poi ti tla kal thiam cuang lo i tawk i zong sang rero men tla kan um hrih ding hi a poi kan ti. Pathian hi a ṭha tuk lo mam. Mifim zetzet, mi thupi zetzet bawi, milian pawl hnen i a pekmi le mi nauta le mi farah, mi harsa zo ve khal hi danglam lo tein tik le cu caan in pek. Cuih hi tuizing ah Ezra i nunnak thlir in tuizing ah zirtlang kan duhmi si. Hi Ezra hi puithiam hrin a si. Ezra hi puithiam, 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 puithiam kan timi hi duh duh in puithiam an si lo. Levi cithlah sung ihsi minung lawng kha puithiam ti an rak timi si. Israel miphun phun 12 sungah Levi cithlah an um. Cui Levi cithlah minung pawl hnen ihsin puithiam ti a rami si. Pathian a lungawi lonak thil pakhat a telmi khal cu Solomon siangpahrang a ṭuan hnuah cui Solomon in Pathian kha a tuahthawhnak lamah rinsan zet le duhdawt zet in a um nain nupi tampi a neih ruangah a nupi pawl in a tar hnuah an thlem thluh. A tar hnuah a si lo pi an hruai kawi. Ṭha thei kan ruah ṭul. Ka cawm thei pang ti nupi nei ta Pathian a siang cuang lo. Deuteronomy tumpi 17, fate 17nak lam pawl tla ka siar uh, ṭha tein a sim ṭheh. Pathian in dan tak pawl tak a sim ṭhehmi si. Ka cawm thei pang ti ruang nupi tampi nei ka duh lo. Nupi cu pakhat lawng. Duh seh le Pathian in Adam ta pathum li tuah sak pei cu a har lo pi. Pathian na a har man an ruah. Kan hna ru pakhat pahnih tuah lo pi. Pathian na a har lo. Tuni ṭha tein Pathian tu kan theih ṭul. A phunphun i Pathian tu kan merh kawi kawi ding khal Pathian in a duh lo. Curuangah a sim duhmi cu Solomon in Pathian i thluasuah a comi a pai ai rawltu ding i hril a sinak, thupi zet i Israel mipi pawl uktu a sinak ding i thupi bik fimnak tla dil i Pathian a lungawi hnuah, Pathian kal i a dil lo tla a pek hnuah, a dilmi lawng a pek si loin a dil lo tiangin a pek hnuah, a nunnak a poimi cu a netnak lamah khan ziang si, Pathian a pialsan ti kha fel tein Siangpahrang pakhatnak a tumpi 11nak lam i siang rak simmi pawl khan nan hmu ding a si e. Cuti vek i um ruangah Pathian a thinna tuk lawmmam ruangah Solomon aw, na pai mithmai zoh in maw, na nun sungah cun na ukmi hi, na uknak ram hi ka ṭhen lo ding nain, na thih hnu cun ka ṭhen ding ti kha thei cia aw, a ti. A nun sungah cun a pai mithmai zoh in cumi cu a ṭhen siang lo, a pai mithmai zoh in. Asinain a thih ve te cun a salpa Jeroboam timi le a fapa Rehoboam timi in cu Israel ram pumpi kha Pathian in a ṭhensak i, saklam ram timi Samaria an khuapi le ram hra kha cui Jeroboam timi a salpa in a uk. Thlanglam ram Judah timi an khuapi Jerusalem kha zo hnenah a ap? A fapa Rehoboam a ap. Levi timi cu thudang ti a riang lomi si ruangah cuti vekin Pathian in ram kha rak ṭhensak. Cuti ram rak ṭhensak tikah saklam ram siangpahrang simi Jeroboam khan Pathian ih thu le dan vekin si nawn loin Levi cithlah pawl lawng puithiam ṭuan ih Israel mipi pawl hrangah thawinak tuah ih thlacam ih a ziangkim cangvaitu ding an si ko nain, cuti vek lam in ti loin, ziah ti nung, aw, hihi a cang thei lo ve, a ti. Israel miphun pawl saklam ram ih ramra ka ukmi pawl hi Jerusalem an suk ih thawinak pungman an vung tuah ih Pathian an vung biak le thlanglam ram ih Judah miphun pawl ih an siangpahrang in a rak bum, rak bum, rak sim, rak sim pei, an thinlung thlengter het tlan, keimah in hua pei, in dungtun pei, in that pei ih thulolak a cang pang ding a ti. A phunphun in a ṭuan ih Dan timi le Bethel timi ah khan biakṭheng tumpi don ih zuk caw zuk sui in a khutmi ka tuah ih hihi so kha e nan biak ding, Judah ram Jerusalem feh a ṭul nawn lo tiin a phunphun a tuah ih cuih biakṭheng par ih thawinak tuahtu ding khalah puithiam, Levi hrin ihsi puithiam hmang nawn loin a duhduh in a remcang cang in cuti vekin a rak tuah rak khan tikah cun Pathian a thinheng ti kha kan thei. Curuangah tuih lio ka sim duhmi cu hi puithiam timi umdan a thupit zia kan thei ding. Israel cithlah hmuahhmuah khal a si lo. Israel sung ihsin ziang si, Levi sung ihsi a suakmi Levi cithlah pawl lawng a si. Ziangah khai Levi pawl kha puithiam tiang ih Pathian in mipi hrang thawinak tuah ih cuti ṭuanvo tumpi a pek theinak Levi pawl tiang hi Pathian na ṭuantu ding ih phundang zet ih fiang a rak cut, a rak khaisannak kan ti si ahcun Exodus 32 lam ihsi kan hmuhmi Israel mipi pawl in zuk caw zuk rak bia Aaron ih hohanak ih caan an man lai ah Moses le Joshua ni 40 le zan 40 Sinai tlang ah Pathian in Israel mipi pawl hruainak, anmah le mah ka sual, ka dik, ka tling, ka tling lo, ka tlak lo timi an theih awknak ding ih dan thukham a rak pekmi la ding ih an hung soh sungah ziang an tuah? Aaron ih hohanak in zuk, caw zuk an rak bia ti kha fel thei kan hmu. Curuangah cuti vek ih a um pawl parah Pathian a thinheng ih Moses in a kut ih a kinmi Pathian a pekmi lungtiang khal dengkuai in a thinna in hnarpawng a si au in Pathian lam ih ṭang zo nan um, Pathian lam ih ṭang zo nan um tiah a au ih Levi mi malte kannih kan ṭang an rak timi kha Pathian a hna tla, Pathian a lungkim tuk. Kan sualnak tampi khal Pathian a theih lo a thei cingin thil fate pakhat Pathian ih lungtongtu ruangah Pathian a lungawi rak si ringring ti kha kan theih thupi. Khaisi khan Israel mipi hrangah Pathian hmai thawinak tuahtu dingah, thlacamtu dingah Pathian in a hleice a rak hrilmi sinak thu kha dunglam thil kan theih ciami sung a thar in kan mansalnak ding hrangah. Curuangah cuih cithlah a si Ezra timi hi. Tuini cu Ezra le nang ziang na sai, Ezra le kei ziang ka sai kan ti men pang thei. Peter cakuat pakhatnak a tumpi 2, a fate 9 in 10 tiang rak siar uh. Nang khal Jesuh Khrih ih runtu le ka Bawipa le ka Pathian a si. Pathian in Jesuh Khrih thisen in ka sual ka palhnak in kholhfaisak. Kumkhua daih in Pathian le nangmah karlak ah remnak in tuahsak, a thisen in sachup in tuahsak, ka sual ka palhnak ka thisen in kumkhua daih in in kholhfaisak zomi Pathian ih fa ka si. Pathian cu i runtu le ka Bawipa le ka Pathian a si. Jesuh ruangah kei cu miluat ka si, Pathian ih fa ka si tiah zumnak ih a cotu pawl kha, a letkhantu pawl kha Pathian in mi menmen ah in ret nawn lo ziang a ti. Puithiam hrin, miphun hleice hrinmi miphun, siangpahrang phun ti ih Pathian ih in khaisannak a si. Curuangah hla khal in an vun phuah ih, "Mi nauta kan si lo, mi nauta kan si lo," an ti kha. van siangpahrang fa kan si ti tiang a thu tla fehnak kha khati a thokmi a si. Kan Pathian min sunglawi ko seh. A co lotu le zumnak ih a let ṭhan lotu cu ziangvek ih mi piang le mi thupi na si khalle na thin cu heng lo awla cuih dinhmun na ding lo, ziangtik khal na ding lo ding. Na cal a ngol ruang khal a lo thupit cuang lo ding. Na pum a dur ruang khal zianghman lo thupit cuang lo ding. Na bek a lawng ṭha ding kha inn ṭha ṭha le mawṭaw ziangmaw zat na um ruang khalah Jesuh ih rundamnak na co lo ih ka co lo, na let ṭhan lo, ka let ṭhan lo si ahcun Pathian in cuih dinhmun sangah in coter thei lo, cuih dinhmun in pe thei lo ti cu kan thei ṭha. Ziangvek ih mi nauta te, te ei ding rawl ei ding nei lo ih, tuihniang khalah rethei zonzai, minung hmuhnak le tahnak ah a niam le a nauta na si ka si khalle, Jesuh in kumkhua daih ih Pathian hmai ih rundamnak famkim a nunnak pe thisen luang ih in tuahsakmi nang le kei cuih thu kan thei ih keimah a si tiah zumnak ih a cohlangtu pawl cu vankhua le timi kan si, van siangpahrang fa kan si. Pathian ih in remsakmi van inn nuam ah thleidannak um loin kumkhua a lengtu ding kan si. Pathian min sunglawi seh. Amen. Leitlun ahcun thleidan awknak a nasa tuk. Leitlun ahcun bang awk lonak a tam tuk. Ruah rero khalle ngai lo, thin na hen khalle hen man um lo. Na ai thawk khalle na thawk men na ziak. A ram hman ah a dang tuk. Kan Kawlram ti vek le hi tawk, kan umnak ah zoh men ziang tuk dang aw. Hi tawk le midang ram ziang tuk dang aw lai ding. A thleng cia pawl sut uh, an lo sim ding, na suh lo man an lo simmi tampi um ding. Cuti vek a si. Khuate le khuapi ziangvek kha dang aw. Leilung tlunah bawi le mi nauta ziangvek kha an thlau aw. Cathiam le thiam lo ziangvek kha an thlau aw. Mifim le mi aa ziangvek kha an thlau aw. Milian le farah ziangvek kha an thlau aw. Rel rero ṭul lo nangmah na fiang. Asinain cuimi pawl cu kan nun sung caan tawite lawng si ding. Kum 70 kung kiang lawng si ding. Tuihni ah kum 50 luan lo pawl tla cu a caan nai ding. Kum 20 tlun pawl tla a rei cuang lo ding. Suak te pelte cu caan um le a rei tla si men thei. Tuni Falam tlangval nei lai dingmi pawl nan tefa ding hrangah cun ruah ci cu si hrih lo. Nain kan caan netnetnak lam kan pan ruangah tui caan ah ṭhate kan ruah ṭul. Tui Jesuh Khrih Runtu le Bawipa Pathian ti a zumtu cu thlarau dan in Pathian hmuhnak ah puithiam hrin, miphun thianghlim, van siangpahrang fa kan si timi Piter cakuat ah felte ih simmi a si. Cumi pawl cu daite um dingmi si lo, pahranak a run simmi kha Piter kuat khatnak tumpi 2 fate 9 ah cuih thu si, pahranak a run sim kha thim lak ihsin duhnungza khuavang tleu ih in kotu Pathian ih in kawhnak, in rundamnak, a zaangfahnak, Pathian ih duhdawtnak thuthang ṭha maksak kha phuang le reltu ding ih Pathian ih a tumtahmi a si a felte a simmi a si. Cu si le, cuti vek ih dinhmun sunglawi kan phu lo cin thar ih Jesuh in pe ih zumnak, Pathian zaangfahnak zumnak ruang ih a cotu pawl in ziang kan ṭul kan tikcu caan kha daithlang men ih hmangtu ding kan si lo. Kan tikcu caan kha kan tisa diriamnak men ih caan tawite a hmun lomi leitlun thilri men ih liamter men ding kan si lo ti cu tuizing ah kan fiang tlang a ṭha. Hi Ezra timi hi Babylon ah sal ziangmaw kum ziangmaw a tangmi a si. Asinain Pathian in zum lotu siangpahrang thinlung a hnaṭuan ih Artaxerxes an ti. Cutale Ahasuerus tla an ti. Cuih siangpahrang pa ih thinlung ah Pathian in hnaṭuan ih Israel mipi ziangmaw zat kha, ziang si Judah mipi ziangmaw zat kha Jerusalem biakinn Babylon siangpahrang ih a kuttang ralkap pawl ih an siatmi pawl remsal dingin, saksal dingin a kirtermi pa a si. Cumi lakih hruaitu rak si. Jerusalem an thlen tikah thudang le buai lo. Jerusalem hi sal ih an rak kaih lai vek si nawn lo. Biakinn Pathian nuam zet ih an thangṭhat lai vek si nawn lo. Hmuhdan a cang thei nawn lo. An nun hi a kekkuai. An nun timi hi a menmen in hi suamsam in um thei nawn lo. Tuihni ah kan hmin thei timi tla ruah um zet. Curuangah hla kan sak rero khalah ka thinlung hi, aw, thuruat lo pin mi khua le mi ram ah a langten operation ti cingin, si lo maw? Kan lo le ram ram thumnak bawh cingin, ka rin ziang le a ra pei ti mifim mithiam cun, kan upa le kan lak i thuthei deuh kan rinsanmi pawl cun, it lo ten thuthar dang te um pei maw? Kan mi pawl an thinlungnak ding hrangah ziang thuthar te um pei maw an ti. Bang aw lo so nan me khat te yang tu ruat lem lo ta deuh te cu khal. Thlarau khat lo i lungawi thei pawl si. Pakhat pa ni ringring i, ayo, Pathian thei lo ahcun lungawi thei pawl si, laksawng pek tlak an ti bangin. Tuni a ṭhan ruat aw, kan unau hi tawk nanmah kanmah sung i um tlangmi ah lo ruat zettu tla ziang maw te hruaitu an um so aw. Tuni a na lungawi thei maw? Na tlanmi khua ruat in teh, na tlanmi ram ruat in teh, na hmi thiam maw? Na hmi thei maw? Tu hi a ziang maw, ziang maw, thu ṭong ciamam khal ṭul lo, kan i kai suah ciamam khal ṭul lo. Meeting tumpi um i cuti vek i thil um te ziang vek, a ra lai ding vialte ziang vek, mi cun maw, sakhi hna vekin so ko an hna hi ti an ti. Nang na hna fate tuk ruang i tin na ret men na. Mi cu fimnak cu an khat ruangah, hmuhmi hna ahcun hiti te si an, an nunnak in a phur ruangah an hna i tumpi an thong. An tikcu caan hman dan hi an thiam. Tuin nang kei ziang tikah kan si. Ezra cun keimah ka nuam pam, keimah ka luat pam ti lo, Babylon sal ah mi ziang tikah an um lai. Cule kei cu Pathian in siangpahrang pai thinlung a hna ṭuan i tu lam mi ziang maw zat thawn Jerusalem biakinn sak sal dingah i kuat a ti. Dai te an um lo. Tuini ah mi ziangmaw kan tlanmi pawl kha zaangfah ding an um. A feh zo pawl khal in tuni hi tawk Malay um rero tu pawl khal a feh zo ram thumnak a thlengtu pawl in sahernak tumpi thawn caan hmang. Inn lam i si khal in thla kan lo camsak. Tuini ah nang ziang thu ruat lem lo in mu le mal um lo in caan na liamter pang maw? Ri le buai men tlan caan na hmang pang maw? A ṭul lomi a ziang maw tuk takin na tikcu caan na ni le khua na cemter pang maw ti kan unau zan kan ruah a ṭha. Na la thei lo ding so kho. Na sirok le lo khal le na la thei lo ding, ka la thei lo ding. A poi tuk maw na tin amah lawngte cuti vek i caan na hman ve lo lai ah dungthlun cu na hei ve, na hei ve lai ding cu a poi tak. Lo dawtu te party cu na nei ding cu. Minung cu cuyak si. Kan ngaih lo zetmi, kan luak a suak zetmi, na bih thu te tla na ziang ruah um sehla. Kanmah i ngaih lo ve, kan ngaih lo, minung cu an lo ngaih pal lo zet nan, zo maw, pavong phuai pawl cu party tampi an nei ding. Cumi fem duhtu tampi um lala ding cu na theih lo sungah. Si lo maw? Na thei cio maw? Minung pi cu na kiang um khal an paih lo ding a thu an ti ding nain a thu uar zettu cu vei, cu vek thoi a rem a zettu. Ziang i tho pawl, hrekkhat pawl cu duhdawt zetten na kiang an la zam rero ding. No le tampi na nei ding. Tuni tik le cu caan hman thiam lo i duhtawk i kan um rero lai khalah kan hna ngam ding khop in maw rualpi siama cu ziang ti an rak um ve cu te. Timi kipah cu pawl kha Pathian a ret te soi ti ding khop in. Ṭha kan ruah ṭul. Curuangah Ezra cun a hmai dinhmun le sinak a thei pakhatnak. Cuihsin a tantami Babylon ram i minung, a minung pawl, Pathian minung pawl sinak a thei. A pathumnak, a va thlennak Jerusalem khuasung i umdan le biakinn pawl i umdan a zoh tikah a lung a awi thei lo. A tikcu caan i men men i le dongnak men a hmang thei lo tinak si cu. Curuangah ziang kan hmuh thu te kan siar kha. Hi Ezra in a nunnak hmuhmi cu hi pawl hi Pathian thutak zirh an ṭul. Pathian thu le dan, Moses sal in Pathian rak pekmi dan te rak te a ziangkim sim an ṭul, zirh an ṭul ti kha hmu. Kan Pathian in sunglawi ko seh. Amen. Lam pawl kan amen, kan amen lo lai. Kan mit kan ṭhep pukpo men. Ṭha tein ruat uh. Pathian in sunglawi seh. Amen. Na lungruh hlah. A nangmah vek, keimah vek lungruh ti a tla hi cu kan thupi lo tuk, minung na rak si men zo men lo thei lo pi. Kei khi ka cu rei ko la ka hei ba thiam ang kei mi man ti lungthlun in kei hi ziang thei lo pawl. Vei thum vei li vei nga in feh pi ka ziang thei lo pawl mi bang lo, nanmah kha ka lo bang lo. Hi tawk kal rualpi saya le pawl in duhdaw ti hi ti ten siseh in ti in fehpi. Ka van kan fehnak si ti aw ti. Malte le cu vei khat hmuhnak cu malte ka hleinak ziang ka santlai lo. Nai santlai lonak hi thuh lo ṭha ka rel men ning. Don tawk kon tonnak si lo ṭha. Mawṭaw an luan in luang dua do rori a mawngtu pawl in. Veikhatte tan sayapa ti kotu ka tong lo. Kan theih takmi kha zohman ka hmu lo, kan va thupi lo le aw. Kanmah unau za cu te kha a rual te kan um nan maw? Khi tawk lam i lo theihmi zun man sak maw, maw rei lo kum 11 lai ummi pawl cu an lo thupi lo kha le na lupung sa le lo thei thiam tu la. Uar awknak in pakhat man kan um lo so kho maw? Kan philh kan awng han uar awknak in pakhat man um lo so kho. Pathian thangṭhat duh lo tal si e, kan ti lo ta. Tuini na ti caan ziangtin na hmang? Jeremiah cu cuvek a si, cuvek a si. Tuini ah ziang si a pakhatnak, hi pawl zirh an ṭul. Pathian thu vek an ṭhanso i Pathian hruainak lamzin ah okay an kar lo theinak le zirh an ṭul. Zirhtu dingah kei ṭuanvo ka nei ti kha a nunnak ah a hmu fiang aw i, cuti a hmu fiang ruangah ziang a tuah, a thukhatnak kan Bible siarmi hrim Ezra tumpi 7 fale 10 ziang ti. A tikcu caan neih sun hmuahhmuah kha Pathian thu le hla dan zirnak ah a hmang a ti. Pathian min sunglawi ko seh. Amen. Pathian thu le hla zirnak ah a hmang a ti so ko. Nang ziangnak ah na hmang? Na theih fiang awk lo ruangah si pang thei. Tuini ah kan dinhmun thei fiang sal uh si. Jesuh ruangah rundamnak kan comi Pathian a lo duh tuk i khua le ram tang tahrat i Malay na suah lai, ka suah lai, mi nasa tak i an rak rem ṭhatmi inn le lo nuam le ti rawl thaw a phunphun te i ramzin tlanlen kal hi ruah tak zet rero kal sehla buai ding um lo te na rak tuah hi a hi vek men tuk ka kah na lung a kim pang maw? Hi vek men tuk tak kan lungkim pang maw? Ciar bek lak i sin malte a ngil a muang deuh na ra si kha. Inn le lo sia dinhmun in ziang kal sehla kumkhua mun lo dingmi inn ṭha deuh tla kan na hmu si kha. Kan ram ah khan ka le ka ni kha thum ti lak i sin na mit i ti zoh rero lung mit i tu in khop ten inn tla na ra hmu si kha. Na ta cu um hlah ko mu. Malaysia nan fek tu sa hi mi luhnak dingah cun cuvek a ṭul in ti a lung. Hung lut bang seh kan lungcim i tin kan um lai ding a si ṭai lo than. Min nasa zetin an sak i an nei i cui parah thu an nei, cui sungah an tlangleng ti lai a langte hung to ta hei hung feh ding kha lungmit ding kan si lai. Kaih lo maw? Vancung ram pakhat ruah lo cun leitlun hi cu kan thlau ka tuk so. Cule, cuti tluk i Pathian in vancung ram sangka in onsak i in duhdawtnak, rundamnak cotu na si ahcun, na nunnak i cumi cotu neitu taktak na si ahcun, a co lo pawl tla kha duhsaknak nei lo ziangtin khan a um thiam. Hi leitlun caan tawite kan nun sung hi kan tan ding i van ah caan kan hmang leh ding. Bawipa in a mawi i mawi duh a nung tak in remsakmi ah kan um leh ding timi Thuthang ṭha tlangaupitu dingah Pathian in kei hi rundamnak sunglawi in pekmi ka si, ka taksa tla a damnak a si, ka nunnak ka hi vek i caan ka hmannak a si ti te kan thinlung in ruahnak caan kan nei maw? Cumi kan hmuh awk fiang si le hi Thuthang ṭha zaitertu ding le tlangaupitu dingah Pathian in kei hi puithiam hrin, miphun thianghlim, thil cemi ah in tuah timi a theitu in, aw, cuih Thuthang ṭha sim ding ka si, cuih Thuthang ṭha zaiter ding le tlangaupitu ka si ruangah ziangtin caan ka hmang ding? Pathian thu le hla zirnak ah, Bible siarnak ah, thlacamnak te thawn Pathian thawn caan nei te hmang in Pathian pawlnak ah kan hman a ṭul pante. Thusim khal le ngai paih lo, Bible khal le siar paih cuang lo, zirnak khal le tel paih cuang lo, thadang khal le siar paih cuang lo, khuisin sawn thei ding. Na sung le ka sung a si a pawt dingmi um mual lo. Kan sung a si a pawt dingmi um lo. Curuangah na theih le ka theih tlang dingmi a ziang si, nang na dinhmun a sunglawi tuk. Na dinhmun a thupi tuk ruangah Jesuh ruangih dinhmun thupi sunglawi zumnak ih a cotu pawl in midang zirhtu ding ka si hi maw? Midang simtu ding ka si hi maw? Midang kaihruaitu ding ka si hi maw? Cuih mawhphurh ka parah um a si hi maw ti thei in Ezra in a tikcu caan neihsun hmuahhmuah kha Pathian thu le hla zirnak ah a hmang a ti bangin nang le kei cuti vek zirnak ah kan caan kan hman ding hi a thukhatnak a simi si. Bible sawnawknak ih an run tarlang bangin nangmah le nangmah kha duhdaw aw awla fimnak kha na zir thei zetin zir aw. Na zirmi thu kha cingkeng ringring awla na tuahmi kipah na hlawhtling ding so khaw in ti. Zir timi thupi. Thufim tumpi 1 fate 7nak ah fimnak ih hrampi tiang si Pathian ṭihzah. Asinain mi aa pawl in fimnak le zirnak hi zianghman ah an rel lo, an nautat a ti. Zir timi hi thupi tuk. Zirnak timi hi zoh uh, Pathian kehram ih zir timi phun khat le Pathian ih minung pawl hnen ih zir timi phun hnih kan thleidan thei. Pathian kehram ah Baibal ca siar in ca dangdang Pathian ih mi a man rero mi, Thlarau Thianghlim ih an nunnak a zir rero mi pawl, ca ngan mi pawl khal in siseh, cuihsin kan Baibal ca run khal in siseh, thlacamnak te thawn Pathian hmaiah zirtu ding kan si. Caan hleice la ti zirtu ding kan si. Nikhat ah nali ziangmaw tizat maw, minit ziangmaw tizat maw, na hnaṭuan dan le na program um dan in timetable mah bulpak ih tik le cu caan te tla ṭhen tahratin na nei ding thupi si. Nu le fa pawl hnen ih caan na man tam dan, pa le fa thawn nan um tlang dan, innsungsang nan um tlang dan ding siseh, rualpi thawn na ṭuannak thawn nan cangvaihnak, na ih na to na ei innak ding siseh, a um ṭheh 24 a daih. Cuih 24 sungah Pathian thawn caan hleice hmang ih Pathian kehram ih na zir caan minit 8 na hmang. Minit 8 na hmang, a nali kan ti lo. Minit 8 na hmang nikhat ah cuih mi na man dan a dik lo le cu na mualpho leh ding, a poi leh ding. Curuangah maw Ezra cun a tikcu caan neihsun a ti. Na neihsun cu na hmang thei lo, ka hmang thei lo, a hman. Huan khan min si mai. Kan tikcu caan neihsun Pathian thu zirnak ah na hmang ngah lo, ka hmang ngah lo, a hman. Cuih mi cu huan khan ko. Asinain nikhat sungah nai 24 sungah nitin te nai 24 si. Nizan ah nai 24 si. Tuisun nai 20 tin tum lo. Nai 24 punghman si. Cucu na ta si. Na thuneihnak sung na hman ding ih Pathian thuneihnak lo pekmi si. Cuih mi ah na dinhmun a thupit zia kha thei in, Pathian ih dinhmun thupi le sunglawi a lo retmi kha thei in, nang le kei mawhphurh tumpi kan neih zia kha thei in, kan miphun hrangah, kan unau hrangah, kan innsang hrangah, kan fanau hrangah, rualpi ṭha hrangah, thei lo zum lotu pawl hrangah na mawhphurh tumpi Pathian ih ṭawl lo pekmi kha thei in, kan tikcu caan neihsun te kha Pathian thu le hla zirnak, thlacamnak thawn, Baibal siarnak thawn kan hman ding thupi. Pathian kehram ah dungthluntu pawl an rak hmang. Dungthluntu pawl le zumtu hmaisa pawl khal in Jesuh san lai an rak hmang. A si, cuih le hnuah minung hnen ih run hmangtu pawl kha zoh uh, an um a si. Elijah dungah Elisha in Elijah hnenah a zir. Paul hnenah Timote te, Silas te, Titus te khal an zir. Tuni ah Pathian kehram ah an zir ih, cuih hnuah minung kehram khalah, minung dung khalah an zir ti kan hmu. Moses ih dungah zo in a zir, Joshua in a zir ti kha kan hmu. Cuvekin tuni ah pastor hnenah, hruaitu menah, nu le pa zumtu pitling hnenah, rual le pi Pathian ih mi pawl deuh hnenah nang le kei zir khal kan paih dingmi kha si. Zir timi hi thupi tuk. Special rori in Pathian kehram ah caan la in na zir lawng tawk lo in Pathian minung pawl hnen khalah nang le kei zir rero kan si ding khal a thupi ve. Zirnak hi nautat hlah uh si. Thiamnak timi zirnak in ra si. Zir lo ih thiam theihmi zianghman um lo. Tuni ah nan lung a kim lo si le in sut sal thei. Zir lo ih thiammi zianghman um lo, kan thiam nan timi um si le rak min si lo le na sut sal thei. Na thiam dan dik cuang lo ding, a zir ih a thiam pawl na bang cuang lo ding. Ṭah ṭah kan zir cuang vuan lo, kan thiam vuan na ti, na thiam tho lo pi ṭah. Si lo maw? Ṭah dan na thiam cuang lo pi, zir ih thiam pawl kan bang lo thotho kho. Curuangah ziang hmuahhmuah hi zir lo ih thiam timi um lo rak si kha. Rawl ei tla zir lo kan thiam ti bang pei na thiam tho lo kha. Si lo maw? Kan thiam tho lo kha, na rawl ei tla style lo, kan rawl ei tla style lo, ziang lo kan thiam lo ruangah. Ni le puan hruk dan tla zir lo in kan thiam lo. Hmai si cul rengreng man, nangmah hmai hrang mawiter man na thiam lo kha. Ṭamawk le ceimawi lo man na thiam lo kha. A lo zirtu ṭha tein lo zir ih cuih na thiam lawngah a zia pe. Na sam tuah dan ihsin na ken lu ṭun ter zo aw. Zir lo ih thiammi um lo so kho. Ti hi kan zate kan fiang tlang pei uh. Curuangah Pathian thu le dan khalah nang le kei caan kan neih sung zir uh si, zir uh si ti hi a hleice in na tikcu caan hmang ral pang hlah aw. Na neihsun caan te kha Pathian thu zirnak ah hmang aw. Bible tlawng terter na ti bang pei a kai thei in kai uh. Correspondent na zir thei in zir uh. Cule a chingpai a zir thei in zir uh. A chingpi zir thei in zir uh. Minung cu kan bang aw lo ruangah aa na in run sim thei lo. Asinain nang na siar theimi Bible in na siar theimi cauk dangdang Pathian thu, thlarau thu a phunphun thawn, thlacamnak thawn, caan hleice la in zir ko aw, Pathian kiangah zir ko aw. Minung saya pawl nen, a hruaitu pawl nen khalah, na rualpi rinsan pawl nen khalah, zir hrimhrim aw, zir hrimhrim aw, timi hi tuizing ah thukhatnak ih in sawm, in sim duhmi si. Cumi zirnak ih hmang lo ih duhtawk um pang si ahcun maw, tu ihsin rem aw, zir aw, a thei lo thei men hlah aw, timi khan a hleice lo sawm lo forh kan duhmi a si. A thunihnak ah ziang kan hmu? Hinah a thupi sinsinmi ziang um ti le cu, hi Ezra le fiangmi cu mipi pawl zirhtu ding ka si ruangah ka kaa lawng ngah lo ti kha fiang. Ka thiam le ka theihnak tiang lawng ngah lo ti kha thei. Keimah rori in lettuih ka hman a ṭul, lettuih a taktak ih ka thlun ṭul ti kha a fiang. Curuangah Ezra in amah rori, amah rori in ziang ti thunihnak ah a nunpi. A zirmi kha a nunpi, a zirmi thu kha a taktak in a fehpi, a thlun. Tuni ah John tumpi 15 fate 14 ah ziang na hmu ding, sorry, ka ti sual a ding latin, John tumpi 14 fate 15 ah ziang ti, in duhdawt a si ahcun ka thu nan thlun ding, ka thupek nan thlun ding a ti. Bible sawmnak ka in run telsak ka lungawi. Khanah ziang a ti. Aw, ka thupek a thluntu pawl keimah i duhdawttu an si. John tumpi 14 fate 21nak a si. Kei ka thupek a thluntu pawl cu keimah i duhdawttu an si. Keimah i duhdawttu pawl cu Pa khal in a duhdawt ve ruangah kei khal in ka duhdawt ih an hnenah ka phuang lang aw ding a ti. Kan hnenah phuan lang aw ringring duhtu Pathian si. Tuni ah Pathian hi na hnen le ka hnenah lang a duh ringringtu Pathian a si. Khuitawk ih a cak thar ih na umnak khalah Pathian a lo hmu. Pathian cun hi mipi pawl hi tawk ih um tlangtu pawl khui ah nan na ṭuannak ti khal lo theih kim a har ding. Pathian cun lo hmu ṭheh, tlun lo hmu ṭheh. Salm number 33 ka siar uh, nan siar ring aw le nan hmu ding. Hinah, 12, 13, 14, 15 ti vun siar ring aw khanah ziang a sim. Leitlun ih thil a cangmi hmuahhmuah hi tlun lam in zoh ih hmu ṭhehtu Pathian si a ti. Curuangah Pathian a lo hmu. Tuni na umnak ih tiangah na harsatnak, na beidongnak, na khuaruahharnak a ziangkim kan hmu ṭhehtu si. Na thilrit khal lo sawn duhtu Pathian si. Nangmah in na siang le na phut ṭo ṭi le thukhat. Kan u pakhat Hakha le Falam karlak palak ah mawṭaw rak mawl lai ah amah ih simmi cu ziang si ti ahcun, khaitluan ah aalu rak phurtu um ih, cui aalu rak phurtu ummi kha anih cu hlan kan u kan pa le pawl khin zaangfah an nei. A zaangfah ih mawṭaw ah sipiar pawl rak kaiter uh a ti, mawṭaw cawl in a kaiter. An feh. Aalu phur ringring ti cu te. Ka pu, aalu bawm ka ṭhum aw, an ti khalle, keimah in phurh hman poi lo, ai, aalu tiangtiang cu keimah ka phur ding, ke phur ringring ti. A va mak ve aw. Aalu le amah a kom le phurhmi sual. Aalu bawm cu keimah ka phurh ko pei, keimah in phurh hman mawṭaw zaangfah zan a ti. Tuini ah kan phurrit ka sawng dingin a lo hmutu na hnenah na sikpiat na mangbang vansannak tla, hnangam daihnak lo pe dingin, na dam lo ṭonṭaihnak tla damnak lo pe dingin, ayo, vei tampi thlanau le caam in sungih na umnak khalah nehnak lo pe dingin, Pathian na hnen ih lang a duh. Asinain nangmah in na theihmi Pathian thu, na zirmi Pathian thu khal nunpi le hman le thlun khal a tum lotu na si. Cumi pawl hnenah cun ziangtik khalah a lang dah lo. Curuangah Pathian in nangmah le keimah kha ziang in duh, kan hnen ih phuan lang aw ringring a duh. Na hnen ih a phuan lang aw tikah Pathian an hnen ih phuan lang awtu pawl ziangtik khalah a sir aw a sung an um dah lo. Zoh uh, Abraham a hnenah a lang, ziangtin a lang, Jehovah Jireh tin a lang kha. Siantirnak a tumpi 22 a fate 14, 15 zoh uh. Khanah khan ziangtin a lang, a fapa Isaac that ding ih a ṭem lai ah, biakṭheng tlun ih a ret lai ah, Pathian, Jehovah Jireh, tum a cawk Pathian, khuakhangtu Pathian, a rung lang tikah ziang a hmuhsak, tuu a hmuhsak, Isaac a thi maw? Thi lo kha, fapa duhdawt tak thawn a tlung tlang kha. A sir a pei maw? A mak maw? Mak pante. Ziangah kha kha khui tawk an thawk. Na fapa neih chun i pe aw, a ti. Thawinak a hlan aw, a ti. Aw, a ti. A thlun, a tuah. Tuah a ṭulmi minung lam i ṭuan nawl neihmi maw a tuah. Thlun a ṭulmi a thlun. Vanram hlawhnak a si lo. Vanram hlawhnak ding i tuah a si lo. Tui kan zirmi, kan simawhmi hi. Na nitin nunnak ah, na Khristian nun ah, zohman a lo hmuh lo khan le, Pathian kiangah Baibal ca siar i na zirnak, ca dangdang siar i na zirnak, thla na camnak, Baibal tlawng in maw, thu in maw, tindan in maw na zirmi, na theihmi kha hmang aw, thlun aw. James tumpi 1:22 zoh uh. Pathian thu ka theih ta kha a tawk ti hlah uh, a tuah tum uh, a thlun tum uh, a ti rori kha si kha. Curuangah cu vek minung hnenah Pathian a phuang lo aw si. Ziang vek caan khalah a phuang lo aw si. Hi vawlei kan um sungah hna nan tuannak harsatnak karlak ah, retheihnak, u le nau rualpi thawi hlatnak ah, telephone thaw kan i set tuai piatnak ah, aw, mai ka cu telephone ta kan kai ko nain a lut thei lo ti le ka um thei, kanmah thu si lo pi. Thil a feh dan a phunphun kan thei lo so um thei. Ziang tik khalah na nen i cat lo i um ringring tu Pathian, Thiang Thlarau Pathian lo cencin tu kha na nen i lang a duh ringring tu a si. Phuah lo a duh ringring tu a si. Lo ṭanpi duh ringring tu a si. Lo hnem duh ringring tu a si. Cahnak lo pek duh ringring tu a si. Thluasuah lo vur duh ringring tu a si. Nehnak sunglawi lo hmuhter duh ringring tu a si. Pathian a min sunglawi seh. Nang le kei kan mawhphurh ziang um zumtu kan si hnuah kan theihmi thu kha thlun a ṭulmi kan thlun dingmi kha si. Cutikah Pathian a phuang lo ding. Gideon, Jehovah Shalom timi kha suahnak si. Thuṭhentu tumpi 6 a fate 24 ihsin siar uh khanah ziang hmu ding. A um thotho, a ti dingmi um thotho, a tuah dingmi um thotho. Pathian i tuah ding a fialmi, ti ding a fialmi um, kha kha vanram le hell ram thu si lo so kho. Khristian nun nitin kan nunnak so kho. Curuangah thuthang ṭha phuang ding na sinak midang tun na thei lo. Thlacam ding na sinak hi midang rin na thei lo. Baibal siar ding na sinak hi midang siarnak ṭawmpi men thei lo. Midang ke i din thei ci na si lo. Midang ka i ṭong thei men ci na si lo. Pathian thangṭhat cawimawitu ding kan sinak hi kanmah rori. Hi leivut men a simi, zianghman a si lomi, a muat theimi kan taksa leibel sungah Thiang Thlarau in cencilhternak hi zumtu Pathian fa kan theihnak dingah hi leibel hmangin zianghman lo simi kan taksa ruangpi leibel hmangin Pathian in nasa tak i a sunlawinak langter duh so kho. Tuini ah nang le kei daithlang tlan kan um pang pei maw? Cumi man dan kan sual si le cu Korin kuat hnihnak tumpi 5 fate 10 i an taksa i an leiringnun taksa nun i an tuahmi thil ṭha seh, thil sia siseh, pek dingin laksawng in tuahsaktu Pathian si kha. Na ngah leh ni ahcun na hni lem lo ding so kho maw? Minung timi hi a poi lo, a poi lo, a poi lo kan ti nain a result a suah taktak ahcun a poi so kho maw? Nangmah le keimah tu zingah thungai thlak in kan nun cek fel uh si. Kan ti cu caan hman dan hi zoh uh si. Pathian thuthlunnak ah kan caan hmang uh si. Jehovah Rapha timi suahnak damnak Pathian a tinak tla kha khui ah Exodus suahlannak tumpi 15 fate 25 hluan uh si kha. Khanah khalah Pathian in cutin nan tuah ding, cuti nan si le, cuti nan um le, cuti nan feh le, cuti vekin nan cangvaih le, nan hnenah damnak Pathian sinak a lang ding a ti thotho so. Jehovah Nissi nehtu Pathian a sinak kha khui ah a lang. Aw, suahlannak tumpi 17 a fate 14, 15 thotho a so kho. Nehtu, Jesuh Khrih ah nehtu kan si kan ṭawm a dik, Rom tumpi 8 fate 37 lam a siar uh. John kuat khatnak tumpi 4 fate 1, 4 tiang an ka siar uh. Leilung nehtu kan si nai Khrih, thihnak ihsi a thosal Jesuh Khrih, in rundamtu zumnak thawn nehtu kan si. A hmaan, cuih nehnak ṭawmtu, nehtu manah nehtu sin dinhmun in renmi kan si. Ziangah nitin na sung? Sual le ṭhat lonak in a lo nuai len le, na tisa duhnak thil phunphun a lo nuai len le na sung. Ziangah? Tui zingah ruat aw. Na tuah dingmi cu um ve so kho. Na theihmi thu cu na thlun dingmi, na nunpi dingmi um so kho. Khai tawk a so kho. Jehovah Nissi nehtu sinak an rak langter kha, a rak phuan awknak kha. Joshua nehnak a co timi Joshua cauk sungah a tlumpi pariat te ka rak zoh, capo men in a neh a si lo. Jeriko khua a neh timi kal kha an ti dingmi cu a fial so kho. Nan hel ding, ṭong lo ding, ṭong a cu caan nan ṭong ding, tuki phawt cu caan nan phaw ding, cule ni cu zat nan hel ding. Cutin ni sarih sungah vei 13 kim ko nan hel ding. Nain ni ruk sung cu ni khat ah vei khat lawng nan hel ding. Ni sarih ah vei sarih nan hel ding. A sim fiangfiang ṭheh so kho. Cuti vekin an tuah so kho. Cuti vekin an tuah i tuki an phawt dan ding, an au dan ding tiang kha Pathian a sim cia ṭheh so kho. Joshua hmun in. Cuti vekin an tuah tikah Pathian i ṭuanvo a si vemi nehnak cu an parah a lang so kho. Jeriko khuakulhpi mak tarara hi kiang kung kal cu a khuakulh um lo ding. A nasa tuk an cu rai hruang i an manmi si ruangah cucu a tlu rih lo so kho. A tluk dan khalah mah paih paih rem caan ah an tlu lo so kho. A tluknak ding hun khal a bang ṭheh so kho. Hi lam khal hi lam ah an tlu, hi lam khal hi lam ah tlu, hi lam khal hi lam ah tlu, khi lam khal hi lam ah tlu an lungrual so kho. Pathian in nehnak a pek. Ziang ruangah ti ta ruat ṭheu ve aw. Tluk cio cio ah duhduh tluk em si. Sian cu biak kha tluk cio cio a ti lo. Cutin Israel pawl i tuah mawh ṭul lo dingin an rai pawl kha neh tu lio Pathian cutin hna pek so. Nehnak sunglawi pek so kho. Ai khua an neh ti khalah na sungter aw ding, na va lang ding, na sungter aw ding, an khua kiang a ralkap cu zat na ret ding. Cuih sin horkuam ah na suk ding i tlang ah na kaipi ding i cuih mi ihsin na fei ta na thlir ding. A ti fiangfiang ṭheh so kho. Zumtu nau na ruat mu tu ying ah. Jesuh ruangah zumnak ruang Pathian fa kan si, kan hna ngam kan lungawi, hallelujah, Pathian kan thangṭhat a ti. Cuih mi nu a si kha taksa kha na nun sungah Thiang Thlarau lo hruaitu dingah minung sinak zaiza Thlarau in in ceih cik a si. Cuih Pathian Thlarau te na mitthlam nan hmu maw? Pathian Thlarau in umpimi ka si ti te na hna ngam maw? Cuih Thlarau te ṭihzah dan na thiam maw? Pathian zaiza a si, minung zaiza a si. Tui na zo si. Nu le pa, u le nau, sung le khat saya, in hruaitu, rinsan tlak, a zo dang dang pawl kha hmun dang in a um lai khalah, zum lo tu lakin a cang vai lai khalah, aw, Pathian fa ka si khi cu, Pathian Thlarau umpimi ka si ti hi na nunnak in a fiang maw? Cuih a umpitu Thlarau Thiang Pathian hi nitin hmaidan lo tintu so kho. Na nundan pawl min sin thehtu so kho. Ni khat ni amah na ton tikah a kau leh ding so kho. A lo hmuh leh ding so kho. Ziangtin na tuah ding, ziangtin na tuah ding. Ruat uhsi tu ni ah minung cun kan lo hmu lo. Kan lo hmuh hmanh ah zianghman tuah theimi kan nei lo. Duhdawtmi Pathian i a duhdawt i a sermi Pathian i fate le pawl tu i ziang ruat uhsi. Ṭhangai tein kan nunnak hi zohfel sal uhsi, zohhliah sal uhsi timi hi thu tampi kan sim duhmi lak sung ihsin kan caan in in pek lo ding ruangah a thuthluntu sinak kha hi tawk ah cun kan cawn ding. A thuthluntu pawl in hnenah Pathian a phuang lang aw. A thuthluntu pawl in hnenah Pathian Bible nan siar le tampi nan hmu sinsin ding, nan theih ciami khal tu lio nan hun ruah le a kau sinsin ding. A thuthluntu hihi vanram hlawhnak a si lo. Pathian ṭuan zawng i, Pathian a ṭuan zawng i cangvaihnak a si lo. Thlarau Thianghlim in hi kan nunnak a muat theimi kan taksa hlangte hi leibel sung sin kan lai in hruainak a si. Mi kut ring hlah aw, mi kaa ring hlah aw, mi ke ring hlah aw. Tuni ah mi mit ring hlah aw, nangmah mit, nangmah kut, nangmah kaa, nangmah ke, nangmah rori hmangin na tikcu caan neihsunte kha Pathian thu zirnak ah, Pathian kehram zirnak ah, zumtu dangdang hnen i, Pathian mi pawl deuh hnen i, u deuh pawl hnen i zirnak ah thlacamnak thawn hmang aw. Na zir ngahmi, na siar ngahmi Pathian thu kha daithlang hlah aw, nunpi aw, hmang aw, tuah suak aw. Pe u in timi tla hi kan pek lo cun ngah lo. One ten pe u in timi tla pek dingmi si. Pe u a ti, thih le hlonak lawng i pawl lo ding kan si lo. Kan thih le phumtu kan ṭul ti bak men i fellowship kan um dingmi si lo. Pathian thu thupi kai in kan pek dingmi si. Nan i ruahnak ah saya pawl hrangah, Kawlram i a ra pawl in peknak an rel ti. Kawlram lo kan rel kai kan ṭhen kan rel ding. An i mit pawl ruangah an ṭih ding maw nan ruah? Anmah Mirang pawl kha kan tlang khalah kan simmi kan sui ning timi si ko hual. A ziang sai. Pathian fate timi hi a ram ruangah kan rel si lo. Thei uh si. Tuni ah thazaang ka lo pe duh. Peknak kan timi tla hi pe uh a ti ruang si kan pek ding. I ti hlah seh kan pe lo ding. Curuangah cun nangmah le keimah in cuih mi hi fellowship nan pawl kawmawknak khalah hna tampi nan ṭuan deuhdeuh ih, tu farah bawmnak kha nan ṭuan deuhdeuh ih, missionary kha tampi nan thlah deuhdeuh ding ka duh. Kei cu mi thlahsak timi tla ka uar lo. Kei cu na fate in ti men ding, ka thinlung hi te lo lo lo. Mirang a tum zetnak lam ni tum sawn pei ti. Ziang ti le annih a thin a tum ding maw, a tawk a tlaitu a tum. Kei cu a fate ruangah a tlaitu a tum ding cu khah lo ding cu. Tlaitu cu ka thin fate ding. Ka thin hi. Ka thin ruat cu capo thu tla a bang tian ti men ding. Nangmah in Pathian hna na ṭuan ding a duh si. Na ti thei tawk na ṭuan ding. Thla khal cam aw, pe khal pe aw, nangmah khan na kan phuang aw ti hi kan zate in Pathian in duhsakmi a si. Asinain cu in duhsaknak ih zat in na si thei lonak cu um men thei. Curuangah cun one ten kan timi tla hi thupi zet, one ten sung ihsin thil dang kan tuah dingmi si lo. Tui ruat uh, one ten timi cu ṭhen hra ṭhen khat Pathian hnenah fellowship ah nan khawmawknak ah thi le hlo ah siatni ṭhatni ah thla lo camtu, dung le hmai lo kantu, Khrihfabu na hmin cazin umnak na pek ding, na pe ding, na pe hrimhrim ding. Na siang a si le ṭhen kua tlangmi sin na khorh leh dingmi si. Saya laksawng tiah tlawngtu tiah tla nan neih caan ih na thinlung Pathian thu ih a lo ṭhang phawk ih pe ve sehla ṭha men ding e na ti pang le cuih mi pakua sung te ih na coih vir ih na pek dingmi si. Pek cia cia lo he ti vek khal kha si thei lem lo ti khal kan theih a ṭha. Curuangah na theih cia ih na hmanmi ruangah na comi tla um ding, na theih cia ih na hman ruangah ih thluasuah tampi na donmi tla um ding. Cucu kei in ka lo theihpi lo, Pathian nangmah ka lo la. Duhmi unau, lungmuh hi zong hna ngah lo. Pathian thu lungmuh hi zong zo awk le sim awk hna ngah lo. Ziangah Pathian hmai kan din leh tikah kanmah thotho nan in in dinpi lo ding. Amen, a kan ti. Na ti ngah lo ding, a paih khan na paih tuk lo. Vanram na kai lo kan sawm ding ta na um lo ve te ding. Hell ram sin ca um kua su ti khale he Satan pa in thlah so lo ding. Te a ti ko kan ve la hell ram kan ta lo ding maw? Pathian fate tu ko cu. Hello, cu ruangah tuini ah tuah timi cu tuah vekin tuah si. Joshua! Kanaan ram nan lut thlang ding, Jordan tiva hi kan thlang ding, puithiam pawl kha sim, thukham kawng phutu pawl kha sim. Jordan tiva cu maw, tipi sen nan tan ding a si lo. An hmuh suk ding ih Jordan tiva a lian ve lo lai mi an pal ding, an pal ve tein a kang ding a ti. A dang dah. Kiang an thlir ter hati kang ding si nawn lo. An pal ding, an pal ve tein hu, hu, hu ti a lian ni kha an pal ve tein a kang ding mi si. Ayo, nang si ve se, ziah ti nung pei. Ol lo so ko maw? Tiva fate men tai lo pang pei. Ka hmuh dah mi si lo na tu te. Ziah ruah an pal ngam lo mi si ruang. Tilian hi ka ṭih tuk. Sia Tum Ṭhen Thang ih thu in simmi hi ka uarmi thin tlan sin lo he he. Cawn dawi an ti, saya pawl in simmi si. Lei le lam thleng ti a lian tuk. Alo, khua vang zan var ti lian phai zing, ral khat kai ding a si an ti. Alo, hei, ka le nu le pa hrangah, ya ka le kan ṭan ṭul ko maw an ti, an pok ih, caw hawng ah, an hem bek te a sia maw ṭha maw si ah, an thil ritsannak kha an ṭem ih, caw mei pok dingin, hei, pok u sing law an ti, pacang e, pacang, pok seh law, kha kan ṭha kan ṭul fe law an ti. Anih Sia Tum Ṭhen Thang ih thu in simmi cu, pacang a ti, anih khan a bek cungah ziang maw maw sal ih ral khat pok ve peng ti lo ih inn ah a tlung. Pacang a ti, ṭih rori si ko. Ziang a ti, ti lai ṭih rori. Uar a um tuk ka ti cu keimah phuai phun si. Kei tla hi ti hi ka ṭih tuk rori nang. Ti ka leuh tikah ka pil lonak cu hi taitiang hrawng ah si. Cumi ah ka cun a leuh ka thiam tuk, zuam maw sehla ka ke ka saih tuk ruangah mi ka neh lo, leilung ka pal ka khawt zuak lo. A thiam ngai ai pawl ka neh. Ti timi cu ṭih a nung tuk. Cutin a ti Joshua minung thu men an ti lo, puithiam pawl in, thukam kuang zawntu pawl in, Joshua thu men a thu tu thu thleng duh lo. Moses lai ah cuti si lo, hi nangmah si ruang cuti ti ve kha an ti lo. Thudang khal an ṭong ruri lo. Hmasa ih hruaitu Moses zong cuti ti lo, nang nih cuti ti thiam ti ve kha an ṭong lo. Minung hi kan ṭong dan hi a phunphun thei, nannih cu nan si lo ding ngai. Si lo maw? Ziang si, Pathian hnen ihsin a theihmi thu Joshua in a aupi tikah, Elo an ti an suk ih, tidai lian kha an pal, an pal. Pathian in ka thlengter ding a ti le Pathian cu thuhilh hmang a si lo ruangah malte man nauh ciah lo tu Pathian si. Min thangṭhat ko seh. Amen. Nang le kei lawng malte kan nauh ciah, sorry ti lo ning ṭul. Doctor Heinz netabik tindan na piak ṭum ah, aya, i ngaithiam uh law, ka nauh ciah a ti. Ziang kan le tampi nauh ciah lo, only 5 minute kan ti. A hai hmuah seh. Only 5 minute ti kan nauh ciah kan duh lo, 10 minute nauh ciah kan duh lo. Nang le kei cu nai pakhat ka nauh ciah ka kan hmuh aw tiah. A hi hrimhrim hin ayo. Kan ṭhansonak ding cu har lai ti. Ol lo ti. Curuangah mizan thlai cu ka sim rero ta sun ah, zan ih ti dah tla sin pipi ih kan tum, zinglam le tho thei hngai ta lo ah. Zinglam kan thawh thei lo le tu ah ih that tete ta nan men ding ti pum ah tu nan mit cu napi men ko le thinlung tu ih that tampi um men ding. Kha pawl kha ralkap lut uh le sentari ah kan lo duh zet ding. Thinlung tu ih that ko nan mit tu meng ti dah kha mi nan ṭih zet ruangah ralkap sehla cu sentari ah an lo kil ta. Hei duhdawtmi cu pawl cu thuthuk tak ah cang kan ret pei. Kei tuini ah cuih Jordan ti cu Joshua hnen ihsin an theihmi thu vekin an thlun ih an pal ve tein a kang ih Israel mipi pawl ral kha an lan ti kha kan hmuh tawk seh, thudang kan bet lo ding. Tuini ah nang le kei hi thei seh, a netnak ziang si kan hmu, kan si vek mipi a zir ti kha si. Amah a zir, a zirmi a nunpi, cuih hnuah thuthumnak ziang si, midang a zir ti kha si. Timote cakuat pahnihnak a tumpi 4, a fate 2 ihsin 5 tiang siar hrimhrim uh in nan thlen tik khalah siar uh, a caan a um lo khalah sim aw, thinsau tein zir aw. Mi tampi in Pathian thutak an ngai paih lo ni um ding, an ngai duh zawng lawng zir an paih ni um ding ih cu an ngai duh zawng thusimtu lawng an kawh caan khal um ding. A sen nang cu thinsau tein zir aw, sim aw, phuang aw, na ṭuanvo hi neh in ṭuan aw. Hi tawk ah fel tein Pathian thu kan zate in um khawh si kha. Curuang tuini ah nang le kei na mawhphurh ṭuanvo midang a kal thei lo, midang a hluai kal thei lo, nangmah ih par le keimah ih par ah Pathian ih a ṭhummi si ruangah nang le kei kan dam sung khui ram na thlen khalah, zawi miphun thawi na um khalah, hi zumtu Pathian ih fale pawl kan co ngahmi thuthang ṭha maksak tak hi mi simtu ding le mi zirhtu dingah ṭuanvo Pathian lo pekmi a si. A lo bawmtu dingah Thiang Thlarau khal ih lo cencihmi na si. Cuih mi na sinak kha thei in nangmah kha Pathian ke mai ah, Pathian ke hram ah, Pathian mai ah caan la in zir aw. Na caan kha Pathian ke ram ih zir caan ah hman caan te ṭham khe bal nei aw. Bible siar caan ka nei hrimhrim aw. Thlacam caan nei aw. Cadang siar caan nei aw. Saya le pawl thusuh caan caan nei aw. Tuini ah cuti vekin kan caan kan hman dan kha zoh hliah ta hati ke kan kar si ahcun kan nunnak hmangin Pathian min a sunglawi ding a si. Kan caan rei na hi a kim kan cawl ding. Ziang khan sehla Pathian thu kan sim kan timi hi kan duh zat ti lo sim ṭheh cawk khal a si lo ih, nazi le tik cu caan a thupit zia a sim rerotu in nazi kan hmuh lo ding khal si thei lo. Nazi kan khih ih siṭalnak kan khih lo. Aw, ziangtin ka thawk cu tiang kan aw, ka lo kal cu kan hlah timi ruah a ṭul. Curuangah khawmawk dan khal a nazi le a caan te khal khiah ih kan um bangin kan tik cu caan hahio cingin, pangngai cingin Pathian thu le hla thawn kan pawl awknak cun kan ṭhawl ding ih, nang le kei in kan nuncan zohhliah uhsi timi sungih a tangte ah tuizing ah kan tikcu caan hman dan hi zohhliah sal uhsila, a hmaan lomi kan hmuhfiangnak um si le Pathian hnenah thlacam ka palh, Bawipa, a liam zo ih ka hman dan dik lo in ngaithiam awla atu ihsin cutin siseh maw ka ti thei tawn. Mi ka bang lo ding nan Bawipa, ka dinhmun ka thei, i khaisan dan ka thei, ṭuanvo i pek dan ka thei. Aw, Bawipa, na hrangah si ve seh aw, tiah nikhat ih nazi 24 sungih nangmah le na remcaan dan te thupi zet ih caan bikhiah nei ih Pathian pawlkomtu kan sinak dingah Pathian in a thu kan zate ram in sawmsak hram seh. Amen. Amen. Tu caan ah cun an khuallian Sir Silas le Rualpi pawl in Pathian thangṭhatnak hla saknak in caan kan hmang ding. si loin, tuisun kan hnen ih Thuthang ṭha in simtu kan sayapa Reverend Silas Lamlung ih phuahmi hla a si.